Oke, Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada kalian yang mendengar. Hari ini saya akan bercakap tentang satu topik yang sangat relevan dengan kehidupan kita pada masa kini, yaitu pembelajaran dalam talian atau dalam bahasa Inggrisnya ialah online learning. Oke. Pertama kali, sejak dunia ini dia dilanda oleh pandemik COVID-19, sistem pendidikan di seluruh dunia ini terpaksa melakukan perubahan dari segi kelas yang drastik. Dia perubahan yang drastik lah. Oke. Dari segi kelas fisikal, kita beralih kepada platform digital seperti Google Meet, Google Classroom, Microsoft, Zoom, Teams, dan banyak lagi metode lain untuk melakukan pembelajaran atas talian nih. Oke. Pembelajaran di atas talian nih dia banyak kelebihan lah dalam pembelajaran atas talian nih. Antara kelebihannya ialah flexibility, masa dan tempat. Oke. Seperti yang kita tahu, sekiranya melakukan kelas di atas talian nih, kita boleh melakukan pembelajaran tidak kira di mana dan bila, karena pembelajarannya hanya dilakukan. Oke, sebagai contoh yang penting untuk melakukan pembelajaran atas talian nih, ada rangkaian internet. Itu yang penting. Kita boleh lakukan di mana-mana saja, seperti di rumah, di kampung, dan dia boleh lakukan pada bila-bila masa. Berbeda dengan kelas fisikal. Kenapa? Kelas fisikal ini dia perlu dilakukan, sebagai contohnya kalau untuk di persekolahan dia perlu dilakukan pada waktu pagi agar tidak mengganggu masa pelajar. Tapi kalau kelas online dia boleh dilakukan pada waktu malam disebabkan pelajar tidak perlu lagi untuk datang ke sekolah dalam mengambil masa itu, dia tidak menyusahkan pelajar lah. Itu antara kelebihan pertama pembelajaran atas talian nih. Dia fleksibel dari segi masa dan tempat. Pelajar juga boleh lakukan kelas semasa di rumah. Sebagai contoh pada masa COVID-19, pelajar tidak dibenarkan ke sekolah. Jadi para pelajar menggunakan sistem pembelajaran atas talian nih untuk senang belajar. Oke. Selain itu, pembelajaran atas talian ini dia membuka ruang kepada pelajar untuk mengakses berbagai sumber pembelajaran. Dalam ini saya mengatakan ini sebab kenapa pembelajaran di atas talian ini dia dapat mengakses berbagai sumber. Kenapa? Sebab pelajar boleh belajar dari banyak cara yang lain dan tidak seperti fisikal hanya belajar menggunakan papan putih dan guru menulis. Tapi kalau dari segi pembelajaran atas talian nih, guru boleh menggunakan banyak aplikasi untuk pembelajaran. Jadi dia lebih memudahkan dan dapat mencoba cara baru agar pelajar lebih paham. Sebab ada kadang-kadang pelajar ini dia susah memaham kalau cara lama. Kalau begitu saya teruskan dengan kelebihan seterusnya. Oke, kelebihan pembelajaran atas talian ini ialah dapat meningkatkan kemahiran diri dan berdikari. Kenapa? Karena pelajar ini dia perlu menguruskan masanya, dia memeriksa tugasannya dan belajar dengan lebih aktif. Ini kenapa? Disebabkan oleh semasa kelas di atas talian tiada sembarang pengawalan daripada guru-guru. Jadi pelajar ini dia perlu untuk lebih jakna terhadap dia punya tugasan, karena takut sebabkan tiada pengawasan daripada guru. Jadi pelajar ini dia boleh jadi lebih tidak mengambil berat terhadap tugasan yang diberikan sebab hanya secara online. Jadi dengan adanya kelas online ini, dia dapat menggalakkan pelajar ini untuk lebih fokus terhadap pekerjaan yang diberikan. Dia boleh mengurus masanya sendiri. Sebab kelas boleh dilakukan pada bila-bila masa sahaja karena dia fleksibel seperti yang saya cakapkan lagi. Tambahan pula penggunaan teknologi seperti video, animasi dan kuis-kuis dalam apps ini dia menjadikan pembelajaran ini dia lebih menarik dan tidak membosankan lah. Ini antara kelebihan besar yang terdapat dalam pembelajaran secara digital yang memberi peluang kepada pelajar untuk belajar dengan gaya yang lebih modern dan lebih interaktif. Oke, isi saya yang kedua ialah cabaran dalam talian. Oke. Dia terdapat juga cabaran-cabaran yang dialami oleh pelajar semasa melakukan pembelajaran di atas talian nih. Yang pertama, cabaran yang pertama ini adalah keterbatasan akses internet dan peranti. Oke. Seperti yang kita sudah maklum, tidak ke semua pelajar ini dia dari golongan yang kaya
Ada juga yang berasal daripada golongan yang kurang berkemampuan, yaitu boleh dikatakan golongan B40. Oke. Keterbatasan akses internet ini boleh berlaku bagi mereka yang tinggal di kawasan pedalaman. Kenapa? Sebab kawasan pedalaman ini dia kurang mendapat rangkaian internet lah, begitu. Jadi orang tidak kuat dan menyebabkan kesukaran mereka untuk melakukan pembelajaran atas talian, akan mengalami lagging dan gangguan signal, gitu. Selain daripada gangguan itu, dia ada masalah peranti juga. Untuk golongan-golongan yang kurang berkemampuan, mereka kesusahan dalam peranti. Pembelajaran atas talian nih, antara benda yang diperlukan sangat ialah peranti, seperti telepon bimbit, laptop. Jadi ketiadaan benda ini dia tidak mampu untuk melakukan pembelajaran atas talian. Jadi dia akan menjadikan cabaran lah untuk golongan-golongan yang tidak mampu. Dan akses internet ini dia, seperti yang kita tahu, internet ini dia berbayar. Jadi ada juga segelintir golongan dia tidak mampu untuk membayar rangkaian internet, dan dia menyebabkan ini menjadi sebuah cabaran dalam aktiviti pembelajaran secara atas talian nih. Oke. Yang kedua, seterusnya ialah kekurangan interaksi dua hal lah. Jadi dalam pembelajaran atas talian nih, dia kurang macam kita bercakap dengan kita punya guru, begitu. Dalam satu contoh, sebagai contoh Google Meet tuh, guru akan menyampaikan dan pelajar pelajar lain akan diam dan mendengar. Jadi macam kita susah untuk bertanya soalan, begitu. Jadi macam kita kurang paham. Sebagai kalau kelas fisikal, setengah guru dia menerangkan sambil menunjukkan bentuk kayak tuh lah, kayak begitu. Jadi dia menyebabkan murid senang paham. Tapi kalau macam dari segi online nih, murid hanya mendengar suara, dan tidak semua pembelajaran dilakukan menggunakan kamera, dia hanya melakukan suara saja. Oke. Jadi dia akan kurang komunikasi antara dua hal, antara penyampai dan penerima ilmu tersebut. Seterusnya ialah kesukaran dalam untuk mengekalkan fokus. Oke. Sebagai yang kita tahu, telepon bimbit pada masa kini ini sangat jahat. Kenapa? Sebab jika melakukan pembelajaran menggunakan telepon bimbit, kita masih boleh kurang fokus karena akan terlihat kepada banyak aplikasi-aplikasi lain seperti aplikasi TikTok. Jadi dia akan menarik fokus kita dalam pembelajaran. Kita belajar menggunakan telepon bimbit, jadi susahlah, sebab mau fokus belajar, tengok-tengok ada masuk notification daripada TikTok, jadi terbuka begitu. Jadi sudah begitu cek-cek, jadi akan mengurangkan fokus kepada kita lah. Dia tambahan lagi suasana dalam rumah, gangguan seperti bunyi bising, tanggung jawab keluarga, dan kekangan ruang belajar juga boleh mengganggu. Sebagai contoh, di dalam sebuah rumah yang sempit, mungkin terdapat bunyi-bunyi bising daripada dari keluarga lain, dia buat mengganggu. Tanggung jawab keluarga pula, macam kau perlu memasak makanan, jadi terganggu masa pembelajaranmu atas talian. Dan kekangan ruang belajar, dan kita tahu tidak semua pelajar ini dia ada bilik sendiri, dan sepertinya dia berkongsi dengan adik-beradik lain, dan dia akan mengganggu pembelajaran lah jika tiada ruang yang selesa dan tenang untuk pembelajaran. Oke, jadi dari cabaran-cabaran ini saya akan berikan cadangan untuk penambahbaikan yang boleh lakukan lah. Jadi bagaimana kita menangani cabaran-cabaran ini? Antara isi saya yang pertama ialah perlu meningkatkan infrastruktur digital. Ini termasuklah ini inisiatif daripada pihak kerajaan. Sebetulnya dia perlu memperluaskan lagi rangkaian internet di kawasan pedalaman dan menyediakan peranti kepada pelajar daripada keluarga B40. Untuk peranti daripada pelajar daripada keluarga B40 ini dia telah dilakukan oleh kerajaan kita. Kerajaan telah memberikan peranti peranti siswa kepada pelajar-pelajar golongan B40 pada tahun 2024 atau 2023 tidak silap saya. Jadi kerajaan telah memberikan peranti ini. Dia sangat banyak membantu untuk bagi pelajar-pelajar, karena pentingnya peranti siswa ini untuk melakukan kelas atas talian. Dan yang pertama saya cakap tadi adalah penambahbaikan rangkaian internet di kawasan pedalaman. Untuk benda ini saya rampak masih kurang lagi. Untuk kawasan-kawasan pedalaman ini masih mengalami gangguan rangkaian internet yang menyebabkan ketidakbolehan mereka untuk menyertai pembelajaran atas talian.
Oke, seterusnya ialah mengadaptasi kaidah pengajaran yang lebih menarik dan interaktif. Jadi, ini untuk sebagai seorang guru, jadi dia perlu untuk menggunakan teknik pengajaran yang lebih interaktif dan menarik minat pelajar. Sebab dia seperti contoh yang dia boleh lakukan ialah mengwujudkan sesi soal jawab. Hal ini untuk mewujudkan interaksi antara dua pihak seperti yang saya cakapkan dalam cabaran-cabaran tadi. Seterusnya ialah pengurusan masa dan disiplin belajar dalam talian. Oke. Ini boleh dilakukan melalui bengkel. Jadi mungkin perlu menganjurkan sebuah bengkel tentang pengurusan masa dan disiplin dalam pelajaran. Jadi boleh memberi motivasi kepada pelajar. Kalau bagaimanapun itu adalah inisiatif daripada seorang pelajar sendiri untuk memperbaiki pengurusan masanya dan disiplinnya dalam masa pembelajaran atas talian. Oke, yang akhir sekali ialah penting untuk menjaga kesejahteraan mental dan fisikal pelajar. Oleh itu jadwal rehat aktiviti luar aktiviti luar dan sokongan emosi agar pelajar tidak mengalami tekanan yang berlebihan. Jadi pelajar ini dia perlukan juga beriadah, dia perlukan melakukan aktiviti luar. Kenapa? Untuk dapat mengalami tekanan mental. Jadi ini dapat memperbaiki lagi pembelajaran pelajar. Oke. Sebagai kesimpulannya, pembelajaran dalam talian ini dia merupakan satu perubahan besar dalam sistem pembelajaran di dalam negara kita, karena dia mempunyai berbagai kelebihan, flexibility sepertinya ya flexibility dari segi masa dan tempat. Tapi kita juga telah mengalami banyak cabaran-cabaran yang wujud, seperti ialah rangkaian internet yang saya katakan tadi, kekangan untuk fokus. Tapi itulah, walau bagaimanapun terdapat juga ialah cara-cara untuk menangani pelajaran tersebut. Oke, setakat itu saya rasa itu saja daripada saya. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.